Endonezya'da volkan patlaması, deprem ve tsunami'nin ardından şimdi de şiddetli yağışlar heyelana neden oldu. Bölgedeki kaynaklar Java Adası'nda yaşanan heyelanda ölü ve yaralılar olduğunu aktardı. Toprak altında kalan çok sayıda kişi için de arama kurtarma çalışmalarının aralıksız devam ettiği ifade edildi. Yetkililer 107 kişinin barındığı 30 evin toprak altında kaldığını belirtti. Heyelandan etkilenen 61 kişi ise bölgeden tahliye edildi. Ben Alabaş diye aldım Yağmur ama. hava dolayısıyla arama Bunda bunun içi pembe kurtarma oluyor. devam ediyor. Bu son yağmurların etkisinde olan ve tropikal iklimin yaşandığı Endonezya'da yıl genelinde aşırı yağışlar nedeniyle sıklıkla su baskını ve heyelan yaşanıyor. Hafif tatlımsı ya. Abi sen de turp almışsın. Kar yağışı yorulunca çok noktasında etkili oldu. Bazı kentlerde kar Yani eğer yağınca yalnız